Karbi Anglong Langhemphi arong along rong rup kepaklar asai kedengpon. Kesoi keret ahormu kepaklang. Tenison Timung ahin pen lamklar kachipi. Sang keron alam ki aputhak Sonjoy Rongphar pen pherangke athengno kevang. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupon iktha. Rong rup kachepaklar ta isi akenangsot binong. Lasi aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Nijang Karbi Anglong Langhemphi arong along Langhemphi Village Committee Jalin Sarpo Biren Singh Teron, konchunbang Anthony Teron arong along akesar kethe kiding atum pen rong rup kachepaklarji aphan sai dengpon. Adap porphai sirkep malom pen kethe kiding, kebi kethe, aklim angphar chipupepin pen labangso asai chengpon. Langhemphi Village Committee konchunbang pen pachinipon ke labangso rong rup kachepaklar asai 2015 aningkan pen sai dengpon chenglo. Lapen pining anke ningkan throksi aphoi kechok asai lo pusi than pachinipon. Kangthir pen jongsi ilitum do pulo tangte epran imui ta meji puta alangli ningjepon. Bangso asai kedengpon along bang 150 sose arat chetongdun. Lapen arni kangsam apor porphai 2 malom 7 June pen me-et mesen pen pachunpon. Langhemphi pen nelitum Birta Live apherangke Robert Bey report. Dak pini Langhemphi arong along aningkanvang ason LVC mane Langhemphi Village Committee pen labangso social work mane rat akam keklem kepang dak arong along kepangthei kepangthirji aphan itum asai denglo pini tarik 1 October 2022. Lasi labangso akam keklem lake ilitum rong rup angse kapangthir thekji, anuttin atum aphanta kangthir ta jongsi itum do pulo tangte epran imui ta meji, lapen itum rong rup angse kapime kapangjangji kapangthir thekji aphansi itum asai dengponlo. Non pini jong nelitum keklem kali, labangso akam itum keklempon ke labangso committee LVC pen itum pangchengpon 2015 pen along itum pangcheng penang anlo 2022. Pini arni same aningkanvang asonsi itum chengponlo. Oke, Gandhi Jayanti tarik 2 arni si itum October achiklo si pangchengponpon, bositame debar kuri lok apotsi itum pini tarik 1 arni si itum klemrong. Lapen pini dak bang ko-an lone aphai chetongpon? Pen aphai itum dak pini kam keklem labangso social work along nangchetongdun lake 150 do. Kesoi keret ahormu kepaklang. Sam Terang arong Langtuk Thepi alangli inut Karbi khei kachinghon parpik abangphu Karbi akhei aphan panongsi kesoi keret ta pavir nangne pu ajok pini ha Inglong pen dak Hamren rongsopi an kesoi keret ahormu nangpaklangdun. Kedo lake West Karbi Anglong ahempi Hamren alongsi do, lapen non neli thekponlonglo Hamren along non dak hiti along Inglong pen kevang isi kesoi keret lapen mane ahako ko ahormu dak nangkejordun do. Pini abang thekponlonglo dak chetni kekoi aphan ta dolo lapen an kachohek aphan ta dolo. Ba hala kopine horbong lahai sitame langmesensen alangli kesoipon. Lasi non neli arjuponpo, konat pensi alangli kevang ma, alangli men kopi ma, la neli non arjuponpo. To nangli men nangkethan ik tha. Oh, neli men ke Sam Terang pulo, neli kedo ke Langtuk Thepi. Oh, Langtuk Thepi Terang. Langtuk Thepi. Neli rong Langtuk Thepi Terang arong, neli rong abang ke. To tangte nangli non tong kesoi lo, non festival aphan tong kesoi chot ma mate nangli aphrang pen ta lapu soi, nangsoibom nangretbom lapusi nangli lahai klembom ma? La nangli nangarjulo melo, ta da neli non la festival aphan chot neli kesoi kali. Neli pining pen ningkan pho bak dolo lahai ahormu kam klem neli ke. Festival along bang adunde pinsi boyar alongsi chiyon chot chot na neli ke. Tangte laso ahormu la rot me ma? Kerot me mo neli kerot hekhe de. Bang non festival chepate ni pusi bang nang order si neli pini kevanpi. Tangte la isi ahormu kabonai pen ni-an bang nangli apor damji? La bang neli thekthe pen pen ma nini nangkok ho. Nini nangkok di. Tangte non nangli hala chongnok ta do, laso achongnok ador bang e ko-an ne nangli kejor? Hala chongnok neli ke aphrang kejor ke jora ke 3000 si jor. Amat itum Karbi angbong ke Karbi ako ahormu po ador song lo mas non neli 500, 2000 laso si non neli ko pisun thuchet pa jalo he. Non pu camera person lapu paklang ik tha, lake hako pen sarbura atum kachopachin achin lo, Lasi langmesen ladak Voraju abang lo ma Vorali abang lo lake, ha? Voraju lo dei, Voraju kapardon ta do. Lasi langmesen, nanglitum jongsi hako ko ahormu hem along chibi ingtung ba alon aphan chibi ingtung pulote vang-ik tame, pu alangli along nanghumri-ik tame, lake Hamren rongsopi, West Karbi Anglong Hamren rongsopi dak building, multi utility building athengno amatsi dolo alangli. Non festival esek abangke daksi dopo, bonsitame festival jutdet pulote alangliphan ahem sitame humri damji, alangli ahem ke Langtuk Thepi. To neli lam la-ansi ingtungko, kardom. Tenison Timung ahin pen lamklar kachipi. Kedamtang Tenison Timung pen Ramsing Terang aphan social media along lam kepangjar ajok pini puthot Tenison Timung ahin pen lamklar kachipaklang. Kedamtang election det pen la social media along keklang neli kaningje 2017 aningkan election ahut Ramsing Terang alangli vote chejordet pu neli alangliphan pulo. Laso alam neli kipu abangke election campaign ahut aparty prekjamlo, lasi alangliphan kasorsa vote kapelongledetji pu alamsi neli alangliphan sorsalo. Lapen neli alangliphan det le kasorsa kali, halaso ahut neli Congress aparty apotsi BJP aphanta neli sorsa, APHLC aphanta sorsa, ASDC aphanta sorsa. Seta ASDC aphan kasorsa mate ASDC a-candidate Ramsing Terang aphan kasorsa alam abangke social media along klanglo, lapen laso keklang pen ajok ASDC a-candidate mate Ramsing Terang lapen ASDC a-party atum ahin pen ning kangsamse pu alam chepaklanglo. Lasi laso alam koson pensi keplang mate laso kachesorsa alam keman ma pu alam chingki chingvai pen chepakeng thulo. Lapen alangli pen kachepakeng atengsi alangli pen ilitum kethang alam ta pini pen ke avelo. Alangli Rupsing Teron along pen poisa cho-endet pu ke neli thek thek longle, a-proof ta ave, lapen neli halaso kaningje abang ta poisa cho-endet pu ke pupe, muthe alangliphan kaperemji, vote pelongledetji alamsi neli kasorsa chot ana. Lasi alangli poisa cho-en-e, thek thek longle, a-proof ta ave neli along ke. Lasi election vote campaign ahut kachesorsa alam, lasi pini arni pen abangke halaso alam abangke election ahut alam chot apot lahin lahin ta ning che-oi nangnelo pusi neli Ramsing Terang halaso ahut ASDC candidate lo, pen ASDC party aphan seta neli pini arni laso media pen lake neli ASDC aphan kelang selet. Kopine neli ning aklong pen ning keho, ning ke-oi lason ave, muthe election ahut alamsi neli keningje chot. Lasi ASDC party aphan ta kaprek kipuji ave, sorsaji ave, lapen alangliphan ta kasorsa ini jongjong pen ning ke-oi pini lason ke ave. Pen alangliphan kapoisa cho-endet lapen thekdun long lahai proof ta neli along ave. Lasi neli ahin pen pini media along ako laso alam kadokave angno ta pachethang thu nangkok. Kedamtang niphai 28 arni Umcheret Fair Price Dealer Shop klembang Karlitang Harmon Rongphar asopo Sonjoy Rongphar aphan sang keron kechokche pu rat thurpak pen karbok pon alamthe aputhak Sonjoy Rongphar pherangke athengno kevang. Kedamtang niphai 28 arni sang keron kechokche lapen Fair Price Dealer Shop pen amen ingthan nangpo pu pen Fair Price Dealer Shop klembang Karlitang Harmon Rongphar asopo Sonjoy Rongphar aphan rat atum pen birta alo along paklang pon. Labangso aputhak pini Vothatlangso PWD IB along dealer klembangphu Sonjoy Rongphar pen pherangke athengno kevang pen kachethan pon ateng ke ration card along amen kedo atum an tame Aadhaar card pidun-et nangji lapen ration card along amen do puvoiphit sitame Aadhaar card pivek nangji lapen Aadhaar card kipi atum an aphansi sang abang ke nanglechot. Aadhaar card nangkipidunde atum an aphan ke amen le do puvoiphit sitame apharman asang ke nangleledet titilo. Lasi nelita amen nangkelele atum an aphan ansi sang pidun thekchot titi lo pusi pherangke athengno kevang ahut chethan pon. Tangte Sonjoy Rongphar pen kachethan pon alamthe arjupon sinang. Lapen nelipo chevoijui pen nelisi nelipo alar dealer asai klemponlo. Bonsitame nelitum aphan nangkelang un-e atum kedokok pen ajok nelipo chevoijui pen bangso dealer asai pen men nangkangthanji aphan an tame keklem atum dolo. Lasi neli sitame klembomlo pusi pherangke athengno chethanpon. Vothatlangso pen nelitum Birta Live apherangke Rajen Ronghang report. Bangpho dokoklo, amatsi asang along abangke bang ethom apharman chot pu along abang. Amat labangke Aadhaar kedo atum, Aadhaar kedo atum abang non bangpho dopo. Bangpho dopo amatsi support bang yang ye dari. Jret episode Harmon Rongphar supulo. Non ne nelisi klemponbomlo kam abangke. Nanglimen koson-iklo, nanglimen? Neli men abangke Sanjoy Rongphar lo. Non do akam ningkan thom neli klemponbom ke. Amatsi to akam abangke neli abang non pen klempon pame thupo ansose si pu aphansi neli abangke pherangke angno abang thulo. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ikbomtha Birta Live.